Dewch i ni weddio. Diolch yn idio ddew unwaith eto, mae fraint o cael dod ger dyfron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ddofal di terdyn plith tywallt ysbryd arno. Mi ni'n gofyn hyn o tre enw a ceiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na banau drws nesaf yn y neuad. Fydd ni'n hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr 3. Atgoffa am ei noson o emynau. Mis nesaf, Mai 16, am hanner awr 7 yma yn y capel. Wrth i ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 434, dilynaf Iesu mawr wrth ddilyn ôl ei droed. 434. Darlleniad o Eseia, y drydedd benod, ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Eseia, penod 3, a'r adnod gyntaf. Canis wele yr arglwydd y lluoedd a dyn ymaith o Jerusalem ac o Jwda y gynhaliaeth a'r ffon, holl gynhaliaeth bara a holl gynhaliaeth dwfr, y cadarn a'r hyfelwr, y brawdwr, a'r proffwyd, y synhwyrol a'r henwr, y tywysog 10 a'r 20 a'r anrhydeddus a'r cynghorwr, a'r crefftwr celfydd a'r eithwr hiawdl, a'r rhoddaf blant yn dywysogion iddynt a bechgyn a'r gwyddieitha arnynt, a'r bobl a'r thrymur y naill gan y llall, a phob un gan ei gymydog, y bachgen yn erbyn yr henwr, a'r gwael yn erbyn yr anrhydeddus am falchia. Pan am aflo gŵr yn ei frawd o di ei dad gan ddywedyd y mae dillad gennyt byd dywysog i ni a bydded y cwymp hwn dan dy law di. Yntau a dwng yn y dydd hwnnw gan ddywedyd ni byddaf i a chawr canis yn fy nhi nid oes fwyd na dillad na osodwch fi yn dywysogi'r bobl. Canis cwmpod Jerusalem a syrthio Jwda oherwydd ei tafod hwynt a'i gweithredoedd sydd yn erbyn yr arglwydd i gyffroi llygaid ei ogoniant ef. Dill ei hwynebau hwynt a dystiolaethau ni herbyn, a'i pechod fel Sodom a fynegant, ac ni chelant, gwau ei henaid, canis talasant ddrwg iddynt ei hunan. Dywedwch, mae da fydd i'r cyfiawn, canis ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhant. Gwau yr anwyr, drwg fydd iddo, canis gwobr ei ddwylo ei hun a fydd iddo. A byddai bendith Duw ar iair, sanctau Dduw. Gyda'ch chi nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron. I ni'n diolch ein bod yn gallu dod yn hyderus gan yn dod trwy enw, trwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist, trwy'r hyn oll a ddarparodd ar ein cyfer ni. Ac i ni yn diolch i ti am y ffordd a gorwyd, yn diolch bod modd i ni fedru dod fel dy blant, hyd yn oed rhai sydd wedi dadael di lawr a wedi crwydro a wedi troi o'r naill ochr i'r llall.
Ond unwaith yn blant I ti, yna I ni yn blant I ti hyd tra gwyddoldyb. Ac felly o Dduw, I ni'n gofyn I ti fadde ni am ein crwydro, ond yn diolch I ti am y ffaith ein bod yn gallu dod. Fe rhai sydd yn lan, gan wedi ein gwisgo a chylogi'n cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, I ni yn diolch ein bod yn gallu dod yn mawl a'n deisyfiadau ger dy fron, y mawl yr wyt ti yn ei heiddi, yr holl gylod am y ffordd yr wyt ti wedi trwy dy rast, ddarparu ffordd, bod pechaduriaid yn gallu dod yn blant I ti, ac bod yna diwedd y daith sydd yn tu hwnt i'n dychymig hyd yn oed, bod yna ddydd yn dod pan y bydd ein ffydd ni yn troi'n olwg ac y cawn dy weld wyneb yn wyneb. Y bydd yna gyfnod yn dod pan y bydd I yn sychu pob deigryn ac y bydd ein brwydr a phechod yn dod I ben. Ac felly o Dduw, I ni yn diolch I ti am yr holl freintiau sydd I ni fel dy blant. Ond maddau ni ein bod mor aml yn dadl Di lawr. Maddau nad ydyn ni yn diolch I ti yn ddyddiol am dy fendithion tuag atom ni. Maddau ni o Dduw ein bod mor aml yn byw fel y mae'r byd yn byw. O Dduw, helpa ni fod yr hyn dylsen ni fod. Gad I ni dosod I yn ben ar ein hyneidiau ar ein bywydau. Gad I ni I dy garu Di fwy, I dy wasanaethu Di'n well. Rho'r nerth I ni, rho'r awydd yn ein celonau. Maddau bod yr awydd yn gwanhau mor aml. Ter dy cynner tân, hyd yn oed heddi yn ein celonau. Byddwn ni'n gwybod beth yw'r llawenydd yma sydd y tu hwnt I eiriau. O Dduw, gad I ni brofi dy ysbryd yn dod lawr i'n plith. Tywallt ysbryd arnom yn ystod yr oedfa hon. I ni'n gwybod os nad wyt ti yn bresennol yna ofer yw'r cyfan. Ond o Dduw, os wyt ti yma, yna mae'r amhosibl yn dod yn bosib. Ac o Dduw, mae'n edrych mor amhosib yn ein gwlad, yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni, yn gwledydd y byd. Mae'n edrych mor dywyll. Mae mor anodd o Dduw I ni ddychmygu I unrhyw enau dod mewn i'th di I wrando ar dy air. Ac o Dduw I ni'n ffeindio fe'n anodd, hyd yn oed os daw rhai mewn, iddyn dod I gredu ac edifarhau a phwyso ar yr arglwydd Iesu Grist. Gymaint yw'r anghrediniaeth, gymaint yw'r tywyllwch, ond o Dduw, yr wyt ti yn Dduw, yr hyn sydd yn amhosib, yr wyt ti'n gallu gwneud, yr wyt ti'n gallu newid yr holl sefyllfa. Ac felly o Dduw, I ni'n galw arno ti I rhoi y gair o'r chymyn. Ac byddwn ni yn gweld newid yn ein gwlad ni unwaith eto. Byddwn ni yn gweld pobl yn dychwelyd at y ti. Rho'r baich yna ar ein cylonau, rho'r disgwyliadau yn ein cylonau, yr holl ffydd I ni I gredu ei fod yn bosib. Tyrd felly, presenola dy hun yn ein plith, tywallt ysbryd arnom, arwain ni yn ein haddoliad yn awr a thrwy gydol y dydd. I ni'n gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni ganu Emynau 730, tydi sydd deilwng oll o'm can fy nghreuwr mawr am Diw. 730 yn ei sefyll i'w chanu. Testyn o Eseia'r drydydd benod ac adnodau 10 ac 11. Eseia 3, adnod 10 ac 11. Diweddwch, mae da fydd i'r cyfiawn, canis ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhant, gwau yr anwyr, drwg fydd iddo, canis gwobr ei ddwylo ei hun a fydd iddo. Mae'r mor wahanol i ni yn meddwl am bethau o gymharu a gair Duw. Mae ffordd mae'r byd yn meddwl rhesymeg dyn mor bell o yr hyn sydd yng ngair Duw. I ni'n cyffwrdd arno fe yn Eseia 55, adnodau 8 ac 9. Canis nid fy meddyliau I yw eich meddyliau chwi, ac nid eich ffyrdd chwi yw fy ffyrdd I, medd yr arglwydd, canis fel y mae nefoedd yn uwch na'r ddaear, felly uwch yw fy ffyrdd I na'ch ffyrdd chwi, a meddyliau I na'ch meddyliau chwi. Adnodau cyfarwydd iawn. Ac
yn pwysleisio'r ffaith. Mor wahanol yw'r ffordd i ni yn meddwl am bethau. Y ffordd i ni yn dod i ryw ganlyniadau, ryw gasgliadau. Mae dyn yn sicr yn dod i'w gasgliadau hun. Hyn y mae yn gyffyrddus ag sydd yn siwtio ei fywyd ei hun. Dwi'n ddim yn anodd i ni ddychmygu. Petai ni yn mynd o gwmpas y strydoedd, petai ni'n siarad a'n cydweithwyr, cymdogion, aelodau o deuluoedd, mi fyddech chi'n gofyn iddyn nhw am eu barn nhw am fywyd ac am prif egwyddorion bywyd ac yn y blaen. Mi fyddech chi'n cael amrywiaeth eang o syniadau. Ond yn sicr, maen nhw wedi setlo ar ryw fath o athrawiaeth eu hunan. Maen nhw wedi dod at eu cysgliadau eu hun. Be maen nhw'n gyffyrddus ag Ond mae gair Duw mor wahanol. Ond mae Spurgeon yn dweud ar yr adnodau yma fod y Beibl yn datgan nad oes mwy na 2 garfan yn y byd. Dyna beth mae Spurgeon yn dweud, dyna beth mae pob un sydd yn ffyddlon iau'r Duw wedi dweud erioed. Dim ond 2 garfan sydd. Does dim mwy na 2 garfan. Does dim sawl ffordd, does dim sawl math o berson. Wrth gwrs, mae yna lot fawr o wahanol mathau o bobl i gael yn y byd o ran cefndir, cenedl, iaith, maint, gallu, diddordebau, gymaint o ffyrdd gwahanol i wahaniaethu, allech chi roi sawl categori. Ond pan mae'n dod at y peth pwysicaf oll, mae'r Beibl yn dweud, dim ond 2 garfan sydd. Beth bynnag dywed y byd yn ei protest yn erbyn hyn. Tybio ni beth chi'n dweud na wrth y byd, 2 garfan sydd, y Cristion a'r un sydd ddim yn Cristion. Y cyfiawn a'r anghyfiawn. Y rai sydd yn y bywyd, y rhai sydd yn golledig. Be bynnag yw'r termau chi'n defnyddio, 2 garfan sydd, cywir ac anghywir. Does dim man canolig. Mae Spurgeon yn disgrifio fe, mae'n dweud, ar ddechrau i ddarn am yr adnodau, mae'n dweud, does dim lle canolig. Rywle yn y canol, does dim graddfa i'w gael. Sdim bron na bod na. Sdim dweud hyn, wel, i chi bron yna, a felly allan ni ddisgrifio chi fel bod chi yn y garfan iawn. Does dim byd o'r fath. A beth bynnag mae'r byd yn ei dweud, yn ei protestio yn erbyn hyn, dweud ddim yn newid y ffaith, mae'r gair Duw yn ddigon clir, 2 garfan. Beth bynnag dywed y sawl sy'n honni Cristnogaeth o ryw fath, hyd yn oed, y rhai efengylaidd modern. Mi fydden nhw hefyd tybio ni bod na ryw garfannau amrywiol i gael. Mannau cymylog braidd yn llwyd, y man llwyd yna. Chi'n mynd o wyn i ddi, ac chi'n dod rhywle yn y canol, mae yna rhyw gymysgwch o liwiau, ac pwy i ni ddweud, naill ffordd y llall. Wrth gwrs, mae yna sawl math gwahanol o berson. A dyna fel y mae'r byd ac fwy felly yn yr oes hon. I ni fod mor o ddefgar, mae'r byd yn dweud, sawl gwaith ni'n dweud, mae'r byd mor o ddefgar, ond dyn nhw ddim yn o ddefgar at bobl sydd ddim yn ei barn nhw'n o ddefgar, sydd ddim yn gwneud lot fawr o synwyr nag yw. 2 garfan. Chi unau mewn un neu llall. Dyna be mae gair Duw yn dweud yn ddigon clir. A dyma ddywedodd Duw wrthym yn ei air trwy Eseia, neu trwy'r proffwydi, neu'r apostolion, trwy gydol y Beibl, dwi'n yn ei lot o wahaniaeth, ble gallwn ni ddewis y neges yma, reit o Genesis hyd at atgyddiad, ond heddiw i ni'n edrych ar Eseia, ac mi roedd Eseia yn dweud un doedd, yn gwbl glir. A dyma oedd neges Duw i Eseia. Roedd gan Duw neges i'w roed i ni trwy Eseia. Ac roedd y neges o'r Duw wedi roed i Eseia fod ar gyfer yr oesoedd. Nid dim ond ar gyfer cyfnod Eseia, mi roedd yn broffwyd ac felly mi roedd y neges sydd yn gwbl glir i ni heddi fel ag yr oedd e pryd hynny. Ac os bydd na fyd ymhen 20 mlynedd, pwy a oer gyda'r cyflwr y byd fel ag y mae e. Os fydd na fyd mewn 100 mlynedd, na fydd yr Iesu wedi dychwelyd i'n plith ni cyn hynny, yr un fydd y neges pryd hynny 2 garfan. Y cyfiawn a'r anghyfiawn. Ac felly, os yw hwnna'n wir ac i ni'n credu fod mae mor bwysig yn Duw felly ni ddeall be mae gair Duw yn ei olygu ac yn ei ddweud. Deall beth yw y cyfiawn,
Pwy ydynt a beth yw'r gwrthwyneb, yr anwyr. Mae mor bwysig, mae e fel bron iawn i chi mynd nôl dim i'r coleg, dim i'r ysgol, nid rhywbeth fan hyn yw ar gyfer y diwynyddion mawr yn y prifysgolion mawr, a chi'n neud oethuriaeth yn y pwnc, dim byd o'r fath. Dwi ddim ar gyfer lefel A. Dwi ddim ar gyfer ysgrythyr lefel A. Dwi ddim ar gyfer tygau ysgrythyr. Dim ar lefel na hyd yn oed. I ni'n mynd nôl nawr, nid yn unig i lefel y cynradd. Ni'n mynd hyd yn oed lawr i'r feithrin. Ni'n mynd lawr i'r sylfaeni, y pethau sydd yn bwysig. Mae rhaid i ni ddeall na y darnau fwyaf pwysig oll. Rhaid i ni ddeall hwn. Achos os ni ddim yn deall hwn, does dim byd yn ni. Ond dyw e ddim yn anodd. Ond dyma'r broblem yw, dyw pobl ddim yn licio be maen nhw'n clywed yn gair Duw. Dyw pobl Efengylau ddim yn licio fe hyd yn oed bellach. Wel, i bob ymddangosiad. Yn ymarferol felly, dyn nhw ddim yn licio fe. Ond os yw Duw yn dweud rhywbeth mor glir wrth Eseia a hyn, ond nid yw e wir yn bwysig bod ni'n deall be mae gair Duw yn ei ddweud. Chos dyma be mae'n dweud. Mae Duw wedi dweud wrth Eseia, dywedwch mai da fydd i'r cyfiawn. Cynnes ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhant. Ac yna mae'n mynd ymlaen. Gwau yr anwyr, drwg fydd iddo, cynnes gwobr ei ddwylo ei hun a fydd iddo. Nawr, mae hwnna, mae e'n ofnadw, yn diwe? Mae e'n dychryn chi braidd. Ac felly mae rhaid i ni ddeall am bwy mae e'n sôn. Pwy yw yr rhai cyfiawn, pwy yw yr rhai anwyr. Ac am eiliad efallai, os na rai sydd yn gwrando, sydd wedi dod i'w casgliadau hun, am eiliad, y byddech chi yn rhoi o'r neilltu eich rhagfarn, a'ch balchder, a'ch gwrthwynebiad i'r gwirionedd, neu beth bynnag yw'r dadleuon i chi'n dod lan, ac yn dweud hyn, Dduw, helpa fi i ystyried beth wyt ti wedi dweud wrth Eseia mwyn i ni cael clywed. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr addewid i'r cyfiawn. Mae yna addewid yma. Yn ail, addewid i'r anghyfiawn. Ac yn olaf yn drydydd, addewid sicr. Wel, yn gyntaf, addewid i'r cyfiawn. Beth yw'r addo? Mae Duw yn addo. Dyna beth sy'n rhaid i ni ddechrau deall. Mae'n gyffroes yn dweud, fod Duw wedi addo wneud rhywbeth. Nawr, ni'n gwybod o'r ysgrythyr, nid yw Duw yn gallu dweud celwydd. Dyw e ddim yn newid i feddwl, ac mae ganddo'r gallu i wneud beth bynnag mae yn mynd i wneud. Ond hefyd, i ni'n gwybod, mae popeth mae'n wneud yn berffaith. Felly, roed hwnna yn y cyd-destun, pa mae Duw yn addo, mae yna rhywbeth fan hyn, mae rhaid i ni ystyried, wel, dyma i chi addewid, pan dwi'n rhoi addewid, dyw e ddim yn golygu fawr ddim nag yw, achos falle wneud y golygu rhywbeth i rai, maen nhw'n gwybod, wel, mae e wedi addo, felly, siwr o fod, os fydd yn gallu, ond wrth gwrs, gallen ni newid fy meddwl, gallen rhywbeth fe upsetio i am y person a fi'n newid fy meddwl, gallen ni deffro yn y bore mewn tymer ddrwg a peidio wneud, gallen ni fydd yn sal, gallen ni cael damwain, gallen ni methu cyrraedd. Dwi ddim ar gallu i gadw at fy ddewid bob tro. Ond pan mae Duw yn addo, mae rhaid i ni ddeffro. Rhaid i ni ystyried yn gyntaf yr addewid yma i'r cyfiawn. Dywedwch mai da fydd i'r cyfiawn. Mae wedi addo, mae wedi dweud, da fydd i'r cyfiawn cynnes ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhant. Nawr, mae yna sawl ffordd, cyn i fynd ymhellach, mae yna sawl ffordd o gamddeall yr adnod hon. Allai ddychmygu nawr y mwyafrif o bobl crefyddol yn y byd, ac o fewn Cymru, os ni eisiau cadw at y Cymru Cymraeg, neu beth bynnag i'n gwlad fach ni, mae'n haws i ni ddeall y peth yn diwe, ac o'r ychydig apeli, mae yna ddrysau dal ar agor, ac os na ambell i oedfa, dim llawer o'n nhw bellach, os na ambell i oedfa, allech chi ddychmygu. Adnod fel hon, byddech chi'n meddwl, dyna ni, wneud hwnna dawelu'r Efengyls. Dyma i chi adnod. Dyma i chi adnod sydd yn dweud mor glir, maen nhw'n dweud. Os sy'n ni'n dda, bydd popeth yn iawn.
A mae fel mêl ar wefusau y pobl cyfiawn yma. Bod na gyfiawnhad i'w bywydau yn yr adnod hon. Dyna i chi'r gamddealltwriaeth. Gai ddweud cyn mynd ymhellach, mae'n anghywir. Os ych chi'n meddwl felly, chi'n anghywir, yn ôl gair Duw chi'n anghywir, ond cyn i ni fynd ymlaen, gwrandewch a byddwch yn amyneddgar i weld beth yw mae gair Duw yn ei ddweud. Mae yna rai yn meddwl mae dyma i chi gyfiawnhad dros eu hymdrechion nhw i fod yn grefyddol, i fod yn dda, ymdrechion i fod yn foesol, efallai helpu eraill. Ond nid yw yn wir? Ond mae rhai mynd ymhellach. Efallai maen nhw'n dweud, wel, edrychwch arno fi, dwi wedi aberthu cryn dipyn i helpu rhai llai ffodus na fi. Efallai bod rhai'n dweud, yr anghenus, dwi'n fwy na dim ond yn grefyddol, dwi'n fwy nac yn gapelwr, dwi yn agor drws fy nhi i bwy bynnag mwy na hynny, dwi'n mynd mas trwy'r drws a dwi'n helpu pobl ar y strydoedd. Dwi'n helpu nhw. Ac felly dwi'n gyfiawn. Dwi'n dda. Dwi'n berson neis. Dwi'n berson moesol. A credant, hyn dyma be mae'r rhain yn credu, bod adnod fel hon yn cyfiawnhau'r peth, a credant, bydd Duw siŵr o fod yn derbyn i hymdrechion nhw. Achos sut all Duw wrthod rhywun sydd yn mynd i gapel, a hyd yn oed yn gwisgo siwt efallai, ac yn rhoi rhyw fath o barch i'r adeilad ac i'r sil neu beth bynnag, a maen nhw'n edrych apart, a maen nhw'n dod â Beibl, maen nhw'n canu'r emynau, ac maen nhw'n weddol foesol i'r lygad o leia, i'r allanol. Ac maen nhw'n mor garedig i bobl eraill ac maen nhw'n rhoi i elusennau. A pa mae'r teledu'n dod a rhyw adeg o'r flwyddyn, diwrnod y trwynau coch, neu beth bynnag yw neu rhywbeth doniol, neu rhywbeth hyn a'r llall, ac maen nhw'n mynd i'w pocedi, mynd ar y ffôn a addo, ac yn teimlo lot well dros nhw hunan. Ydy'r peth yna'n anghywir? Wrth gwrs dyw'r peth yna ddim yn anghywir i roi arian ac i helpu'r tlawd. Ond beth sydd yn anghywir yw meddwl, yw cael y gamddealltwriaeth yma, mae dyna yw cyfiawnder, dyna beth yw fod yn gyfiawn, dyna beth yw bod yn dda. Ond dyna yw rhesymeg dyn. Ac i chi allu deall ei bwynt yn dydych chi? Mwy na bod yn foesol, mwy na fod yn heilionus, mwy na helpu trwy elusennau, mwy na wneud yr holl beth yma, helpu pobl pendraw'r byd, bell i ffwrdd, ac dwi wedi helpu nhw, a mae popeth yn iawn, dwi'n teimlo gymaint gwell amdano fi fy hunan, a drychwch arno fi, dwi wedi cysgu'r nos achos dwi wedi helpu pobl. Falle byddwn nhw'n dweud hynny, ond dyna yw'r gwirionedd, achos os oes na Dduw, fi Duw byth yn fy ngwrthod i. A mwy felly os dwi'n mynd i gapel, lle mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi. Sut all Duw gwrthod rhywun fel fi? Dwi'n mor gyfiawn. Dwi'n mor dda. A maen nhw'n defnyddio adnod fel hon, neu ddarllen yr adnod o, dywedwch, mae da fydd i'r cyfiawn, cynnes ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhad. A byddwch chi allu deall, maen nhw'n meddwl, mae hwn o'r diwedd yn gyfiawnhad. Yn y Beibl, dwi wedi ffeindio, mae trwy gweithredoedd, dwi'n mynd i blesio Duw, a dwi'n gyfiawn. Maen nhw'n meddwl bod adnodau fel Duw, cariad Duw, yn golygu ni all Duw droi cefn a rai da moesol. Rai sy'n meddwl i bod nhw'n gyfiawn. Pam? Achos mae Duw yn dda, mae Duw cariad Duw. Ac os dwi'n dangos be dwi'n meddwl yw cariad, fy neffiniad i o cariad, bydd popeth yn iawn i fi. Bedrai gysgu'r nos. Ond fe ddywed gair y Duw dro ar ôl tro yn ddigon eglur, mae nid trwy weithredoedd y cyfiawnhau'r yr un enaid. Felly does dim mots os rowch eich holl eiddo i'r tlawd. Nid trwy eich gweithredoedd eich cyfiawnhau'r chi. Mae yn ddigon clir. Mae yn golygu nid trwy dod i gapel y cyfiawnhau'r achos gweithred yw dod i gapel. Ond mae'r Beibl yn ddigon clir, ond mae'n anhygoel sut y mae nhw'n gallu anwybyddu ar mwyafrif llethol a defnyddio adnod fel hon i gamddeall. Mae'r Beibl yn dweud, nid trwy weithredoedd, pam? Gan mae ymffrostio. Ymffrostio byddai'n petai hynny yn wir. Ac felly nid trwy weithredoedd y cyfiawnhau'r ni. Ond hefyd,
Mae sawl un wedi camddeall, y Cristion, maen nhw'n gwrando ar y Cristion yn rhoi dystiolaeth efallai, ac mae'r Cristion yn honni ei bod nhw'n gyfiawn. Ac yna maen nhw'n dweud, gwrandwch ar ei balchder nhw. Am agwedd i feddwl ei bod nhw'n gyfiawn, ac mae da fydd iddynt. A maen nhw'n camddeall, y Cristion yn defnyddio'r term yma. Maen nhw'n dweud, wel am ragrydd, i chi'n galw ni'n bobl hunan gyfiawn, ond edrychwch arnoch chi'n galw'ch hunan yn gyfiawn. Mae'n gymaint o ffyrdd o'n does, allan ni fe ymlaen. Mae mor beryglus i beidio deall gair Duw. Byddwch ofalus. Mae'n holl bwysig. Mor bwysig i wrando a pheidio cael clistiau drwy ragfarn, allan ni ddychmygu llawer. Efallai os bys yna rai yn gwrando, ac yna wedi ffeindio'r man lle chi'n diffodd y cyfrifiadur os ych chi'n gwrando ar y cyfrifiadur. Yn yr hen ddyddiau, falle bydd yr rhai'n codi lan ac yn stormio allan, neu falle wedi hen gau y clistiau yn ystod yr oedfa a teiri ddoi byth nôl to. Mae hwnna'n dragedy ond yw e? Achos mae'r rhaid deall be mae gair Duw. Mae gair Duw yn rhoi datganiad i ni. Diweddwch mai da fydd i'r cyfiawn, canis ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhant. Dyma mae'r arglwydd am i ni glywed. Dyma yr addewid. Am addewid, mae yn addewid o'r mwyaf i'r sawl sydd yn gyfiawn, da fydd iddynt trwy gydol ei hoes. Hynny yw, nid da o ran, mae popeth yn mynd i weithio mas, ni'n mynd i cael lot o arian, a tŷ neis, a lot o geir, a swyddi neis, a gwyliau neis, a dim afiechyd, dim salwch, dim i fel yna. Dwi'n wrth gwrs ddim yn golygu hynny. Pa mae'r addewid o ddaioni, mae tu hwnt i fel mae'r byd yn meddwl to. Mae'r addewid yma, does dim cyfyngiad yma, mae'n dweud da fydd iddynt, ond mae anghyd-destun Rhufeiniad 8:28. Ac ni a wyddom fod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sydd yn caru Duw, sef i'r rhai sydd wedi'i galw yn ôl i arfaeth ef. Mae'n neud yn glir fyna to, dyw e? Mae Paul yn dweud yr un peth o Eseia. Mae Paul yn dweud ac yn disgrifio y rhai sydd yn gyfiawn. Ac mae'n dweud fydd pob peth yn cydweithio. Mae'r un addewid yma yn cydweithio daioni, gogoniant i Dduw. Drwy'r adeg, hyd tragwyddoldeb, am addewid. Bod na addewid o ddaioni tan bydd ffydd yn troi'n olwg. Ac hyd tragwyddoldeb, addewid o ddaioni. Am ffrwyth, am fendith i weld. Mae'r arglwydd wedi addo fan hyn i'r cyfiawn. Mae'n addewid yma. Da fydd i'r cyfiawn. Mae'n mynd i fod yn dda arnoch chi. A pa mae'r arglwydd yn defnyddio'r gair da, mae'n golygu mwy na daioni ni'n deall, mae'n golygu fydd Duw yn cael ei ogoneddu o nawr hyd tragwyddoldeb. Na fydd terfyn, na fydd diwedd. Does dim cyfyngu ar ei ddaioni. Fe fydd yn fendith o'r mwyaf i'r cyfiawn. Am addewid. Ond felly, rhaid gofyn y cwestiwn, pwy yw y cyfiawn? Pwy yw y cyfiawn? Achos ar y dechrau, wnaethon ni ddweud nid y cyfiawn i'r pobl sydd yn meddwl bod nhw'n dda ac yn foesol ac yn gryfyddol ac yn mynd i'r capel ac yn helpu pobl ac yn helpu pobl sy'n bell i ffwrdd ac yn teimlo well am ei hunan. Dim dyna yw disgrifiad y gair Duw o cyfiawnder. Yn ôl Paul, rhai sydd yn caru Duw. Ond dyna chi broblem. Mae'r cryfyddol yn meddwl bod nhw'n caru Duw. Ond dyn nhw'n caru Duw yr Efengil, ond maen nhw'n caru Duw o'i gwneithuriad nhw. Felly mae hwnna'n gallu achosi trafferth i ni, yn diwy? Mae'n gallu achosi problem i ni, os ydyn nhw'n credu bod nhw'n caru Duw, rhaid nhw sylweddoli, nad ydyn nhw'n caru Duw. Rhaid yr ysbryd dangos hynny iddyn nhw. Bod nhw'n dod mor fyr o safon Duw, dyn nhw ddim yn byw i ogoneddu fe, ac os nad ydyn ni'n byw i ogoneddu Duw, yna dydyn ni ddim yn caru Duw. A mae Paul yn mynd ymhellach. Y rhai sydd wedi'i galw yn ôl i arfaeth ef. Nawr mae'n mynd yn fwy yn diwy, mwy na dim ond bod yn neis ac yn dda ac yn foesol. Mae'r cyfiawn. Mae'n rhywbeth llawer fwy dwys yn diwy. Y rhai sydd wedi'i galw yn ôl i arfaeth ef.
Gai ofyn i chi, a ydych chi wedi'ch galw yn ôl ei arfaeth ef? Ydych chi'n gallu tystio i'r ffaith i Dduw eich galw o dywyllwch i oleuni? Bod na adeg pan nad oeddech yn eiddo iddo fe, ond eich bod wedi dod yn eiddo iddo fe? Oes na adeg y gellech chi dweud hynny? Lle gynt yr oeddech chi'n byw i ogoneddu eich hun, ond nawr chi wedi deall, trwy ras, eich bod fod i ogoneddu Duw a'i garu fe, a'i osod ef yn ben? Mae'r ysgrythyr yn ddigon clir am hyn. Os bu un a gyhoeddodd y neges yma, Eseia, allwch chi ddweud oedd hwnnw ynghyd yr holl eraill, ond mae Eseia mor glir, y cyfiawn yw yr rhai sydd wedi gweld nad ydynt yn gyfiawn. Os chi eisiau rhywbeth syml i ni ddeall, dyma i chi'r man cychwyn. Y cyfiawn, un ffordd o ddisgrifio yw'r rhai sydd wedi dod i weld nad ydynt yn gyfiawn. Dwi'n meddwl bopeth eto, ond mae'r fan cychwyn. Mae'r cyfiawn, y gwir cyfiawn, yn gwybod nad ydynt yn gyfiawn. Ond yn teimlo'r cwilydd ar ei ogrwydd oherwydd ni hefyd. A dyna i chi, un o'r mannau cychwyn. A trwy ras, trwy waith yr ysbryd glân, maent wedi gweld bod ei gorau fel bratiau bydron, ei bod wedi dod mor fyr o safon Duw. Nid oes dadl gan rhain am ei heiddiant. Dyw'r cyfiawn ddim yn dadlau. Dyw'n ddim yn deg. Chi'n gwybod be nes i? Chi'n gwybod pwy ydw i? Dyn nhw ddim yn siarad fel yna. Dyw'r cyfiawn ddim yn dod at Duw ac yn disgwyl gwrandawiad. Dim byd o'r fath. Does dim rhyw ddisgwyliad mawr. Maen nhw'n gwybod does dim heiddiant gen i. Dwi ddim yn disgwyl gwrandawiad hyd yn oed. Does dim byd amdana i sydd yn heidi'r gwrthwyneb i hynny. Ni allan godi ei pennau. Pryn gallan berswadio ei hunan i alw arno. Dyna i chi ddisgrifiad o'r cyfiawn. Doedden nhw ddim hyd yn oed yn gallu meddwl bod hawl gyda nhw i alw. Teimland yr ogrwydd, yr anobaith. Ond yna, clywsant fod yr Iesu yn derbyn rhai fel nhw. Ond nid dyna i disgrifiad i bob Cristion. Mae'r amgylchiadau yn amrywio i bob un ohonyn nhw. Ond y cyfiawn, y Cristion, yw yr un sydd yn teimlo'r anobaith tan ei fod yn clywed am yr arglwydd Iesu Grist. Ei fod wedi dod at rai fel nhw pechaduriaid. Rhai sydd wedi crwydro mor bell, clywsant am yr un a ddarparodd y cyfiawnder angenrheidiol. Ond nid dyna fe. Pan maen nhw'n clywed disgrifiad o'r cyfiawn, dyn nhw ddim yn gweld eu hunan fel cyfiawn. Ond maen nhw'n gwybod am yr un sydd yn gyfiawn. A maen nhw'n gwybod mae'r arglwydd Iesu Grist yw hwnnw. Ac heb ei gyfiawnder ef, amhosibl ydoedd, anobeithiol oedd e. Ond fod na un yr Iesu wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni ein mwyn, ei fod e wedi darparu'r clogyn yma sy'n cael ei ddisgrifio o berffeithrwydd i'n gorchuddio ni'n llwyr. Dyna'r efengyl fod yr Iesu wedi dod ac wedi darparu cyfiawnder i'n cuddio ni'n llwyr, i orchuddio, i guddio'r bryntni a'r pechod a'r balchder ar hunan gyfiawnder. I fod e wedi cadw a bodloni'r gyfraith, bodloni'r tad, bod hwn, Iesu Grist, wedi darparu ffynon ar y groes. Ac wrth i ddyn ac wrth i Satan hoelio, yr hoelion i'w gnawd a gorwyd ffynon. A ffynon a fyddai'n golchi pob staen pechod i ffwrdd. Llifodd ei waed ar y groes, a mae'n ddarlun i ni o'r modd ei gallwn ni cael ein golchi'n lan, a pob staen yn cael ei olchi i ffwrdd, o trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Ond dyma un o'r ffrwythau, y mwynhant, glanhad llwyr, dyna i chi ffrwyth. Mwynhau cael ein gwneud yn lan. Mae'n gymaint o ryddhad. Pan yn teimlo mor frwnt, pan yn teimlo mor eog, pan nad ydyn ni'n gallu maddau'n hunan, yna'n clywed fod na un wedi dod, a fod e wedi cadw'r gyfraith i ni, fod e wedi cymryd y gosb i ni, fod e wedi golchi ni'n lan, fod na glogyn ni'n gorchuddio ni, am ffrwythau, am fendithion sydd i'r cyfiawn. Ond be mae'r Cristion yn gwybod yw hyn, bod y cyfiawnder nid ynddo fe, ond yng Nghrist. Crist yw'r cyfiawn. Dyma'r modd i ni'n gallu cael ein galw yn gyfiawn. Dim ond yng Nghrist. Ac felly pan i chi'n disgrifio, pan mae gair Duw yn disgrifio cyfiawn,
Beth mae'n disgrifio, nid person sydd yn ei nerth ei hunan yn ymdrechu fod yn grefyddol ac yn foesol ac yn gyredig ac yn hael ac yn hunan aberthol, a'r holl bethau yna sydd yn neud i ni deimlo mor dda amdano ni'n hunan, pa mae'r ysgrythyr yn disgrifio cyfiawn, y Cristion. A mae'n disgrifio'r un sydd yn gweld ei gyfiawnder yng Nghrist yn unig. Mae fe sydd wedi darparu'r cyfiawnder i ni. A maddewid, da fydd i'r cyfiawn. Mae'n mynd i fod yn dda ar enaid y cyfiawn. Daioni fydd i'r cyfiawn drwy ei bywyd ac wrth groes i'r afon, hyd tra gwyddordeb. Eto, gai bwysleisio to, rhag ond bod rwy'n yn cysgu ar y darn bach cyntaf. Nid daioni o ran y popeth yn mynd i fod, a ni'n mynd i gael lot o arian, a lot o ffrindiau, a lot o iechyd, na, dim byd o'r fath. Daioni yw bendithion o Dduw, bod ei ewyllus ef yn cael ei wireddu yn ein bywyd ni, fod ei enw e'n cael ei ogoneddu, fod pob peth yn cydweithio ein daioni gogoniant i Dduw. Achos dyna yw daioni i'r Cristion, mae am i Dduw cael ei ogoneddu, hyd yn oed bod mae pethau ddim yn mynd cweit mor dda. Ond mae i'r Cristion gan fod Dduw yn cael ei ogoneddu, mae bwrpasau ef yn cael ei wireddu. Dyna beth sydd yn peri llawenydd i'r Cristion, ond am a ddewid, fe fydd y cyfan i'r Cristion yn dda. Ac wrth groes i'r afon, hyd tra gwyddordeb, pan fydd ffydd yn troi'n olwg, fe fydd y daioni perffaith. Bydd ni'n cael treulio tra gwyddordeb yn ei gwmnïaeth. Cael yr addewid fod yr arglwydd yna bob cam o'r ffordd. Yn ein harwain ni, yn ein cadw ni, yn ein nerthu ni, yn ateb ein gweddiau ni, ein harwain o fyd amser i tra gwyddordeb, am ddaioni, am waredwr i'r arglwydd Iesu Grist, am gyfiawnder, am un cyfiawn. Felly, os newn ni ddarllen yr adnod yna to, mae e'n rhoi rhyw olwg wahanol yn diwedd. Dywedwch mai da fydd i'r cyfiawn. Neu allwch chi newid ychydig bach falle ni ddeall e. Dywedwch mai da fydd i'r rhai sydd yn gyfiawn yng Nghrist. Gan mai dim ond fe sydd yn gyfiawn, ond mae pob Cristion yn gyfiawn gan ei fod yng Nghrist. Os ych chi wedi dod at Grist, os ych chi wedi gweld eich pechod, os ych chi'n dod at droed y groes a wedi derbyn o'i gyfiawnder ef, o'i faddeuant ef, o'r gwaed yn llifo i'ch golch i chi'n lan, y maddeuant sydd yng Nghrist, a maddewid, mae'r addewid anhygol. Fydd na fendithion diri i'r cyfiawn. Wel, gydewch chi ni symud ymlaen. Mae na addewid arall. Mae na addewid i'r anghyfiawn, i'r anwir. A mor bwysig yw dweud hyn. Mor bwysig yw rhybuddio hyn, mor anodd yw e. Nid peth hawdd yw cyhoeddi y neges sydd yn yr adnod hon. Ond does dim hawl gyda ni beidio cyhoeddi'r neges sydd yn yr adnod hon. Rhaid bod yn ffyddlon i air Duw. Roedd Eseia yn ffyddlon. Cafodd e'r neges gan Duw. A fe roddodd yr neges, ac felly rhaid i ni rhoi y neges mor anodd yw mor amhoblogaidd yw mae e'n ddychrynllyd o neges, mae e'n eich dychryn chi, ond mae yna drigaredd diri fan hyn, achos mae'r neges yn rybydd. Ac pryd bynnag y ceir rybydd, mae e'n drigaredd. Mae bob rybydd yn drigaredd. Mae bob gair sydd yn swndio'n galed ac yn... mae rhaid dweud, mae hwnna'n swndio'n heiarnaidd iawn. Ond bob tro mae rhywun yn cyhuddo rhywun o hynny, mae rhaid nhw'n sylweddoli, trigaredd a chariad yw cymhelliad pob un o'r rheini. Os ych chi'n rhybuddio plentyn rhag rhedeg dros y lôn, tra mae car yn dod, hwnna yw'r cariad a'r trigaredd mwyaf allwch chi roed. Ond godwch eich llais chi tipyn bach. O chi di dychryn y plentyn. Chi di upsetio nhw. A byddwch chi'n troi rhywun a dweud nhw, sdim ots da fi. Sdim ots gen i, nhw beth siarad y fi to, achos bod fi wedi dychryn nhw. Achos o'na gar yn dod. A lle chi yw diolch. Achos bydde fe wedi bod yn oddi arnoch chi, petai ni ddim wedi gweiddi. Ond nid yna byddwch chi'n dweud petai sefyllfa fel ach, chi'n meddwl amryw sefyllfa fel ach. Ond mae'n rhyfedd ond diwedd pan mae gair Duw yn cael ei gyhoeddi, a ni'n cyhoeddi gair Duw fel ag y mae ac i ni'n dweud geiriau fel hyn, gwau yr anwir, drwg fydd iddo, pan ni'n dweud pethau fel awch, mae hwnna'n galed, mae hwnna'n heiarnaidd, chi mor gas, chi mor greulog, chi mor gil, mae'n ofnadw. Ond beth sy'n rhaid nhw sylweddoli, pan mae Duw yn dweud hyn, mae'n llawn cariad, mae'n rhybuddio chi.
A mae ddewyd. Mae yna ddewyd dychrynllyd yn diwedd. Sylwch hyn, os yw'r arglwydd yn addo, yna rhaid iddo gyflawni'r hyn ar y ddawodd e. Achos mae'n abl, rhaid, dwi'n gallu newid I feddwl, dwi'n gallu troi ar ei ddewyd e. Mae e wedi ddweud yng ngair Duw. Mae Duw wedi addo, os I chi'n anwyr, os I chi ymhlith y garfan anghyfiawn, yna gwae chi drwg fydd I chwi. Dyna'r addewyd. Dychryn chi yn diwedd. Mae yna ddewyd syfrdanol. Yn sicr, mae'r arglwydd yn abl I weithredu ar yr hyn y dywed, gan ei fod yn holl alluog. Ac ni all droi ar iair, y mae yn ddiw cyfiawn, ac am a ddewyd sydd yma o drieni. Mae Duw wedi addo trieni. A felly mae hyn yn sicr, drwg fydd i'r anghyfiawn neu'r anwyr. Felly rhaid I chi ddeffro. Achos dyma beth sy'n neud yn ddifrifol. Mae'r addewyd o'r bendith fwyaf i'r cyfiawn yng Nghrist. Ond mae'r addewyd o'r trieni o'r mwyaf i'r anghyfiawn. Ac mae Duw wedi addo, mae drwg fydd I chwi. Dyna'r addewyd. Mae Duw wedi addo. A sy'n pwrpas I chi ddweud dwi ddim yn licio hwnna, felly dyna'r adnod na mas o. Na pwy I chi I ddweud beth ddyle fod na neu beidio. Mae gair Duw yn gyfanwaith, mae'n berffaith, mae does dim camgymeriad o'r dechrau'r diwedd. Mae wedi cael ei brofi, mae amser wedi profi'r peth, mae'r proffwydi wedi profi'r peth, mae'r ystadegau I gyd yn profi bod gair Duw yn iawn. Ac felly, os yw hwnna'n wir, ac os oes na Dduw ac ni'n credu fod ei fod yn holl alluog, mae'r holl ffeithiau yno, yna mae wedi addo, mae drwg fydd I chwi. Na mae hwnna'n dychrydlyn. Felly rhaid I ni ofyn y cwestiwn yma nesaf. Dyma chi rhesymeg cywir. Pwy yw yr anwyr? Pwy yw yr anghyfiawn? Rhaid I ni ddeall na. Ni di deall pwy yw'r cyfiawn. Yw'r cyfiawn yw'r rhai sydd yn gyfiawn yng Nghrist, sydd yn pwyso'r Grist yn llwyr ac yn unig. Felly pwy yw'r anwyr a'r anghyfiawn? Wel, yn sicr, yr anwyr neu'r anghyfiawn yw'r rhai sydd yn gwbl i'r gwrthwyneb i'r cyfiawn. Felly, os ych chi eisiau edrych ar unrhyw beth o beth yw'r cyfiawn, yr anghyfiawn yw popeth i'r gwrthwyneb. Rhain yw y sawl sydd yn meddwl I ddechrau. Dyma rhai, wrth gwrs, mae yna eraill, ond dyma chi rai. Dyma chi rai o rai anghyfiawn. Rhai sydd yn meddwl ei bod nhw'n gyfiawn. Ac nad oes angen cyfiawnder Crist a Christ yn unig arnynt. Bod nhw'n gallu ychwanegu ato fe. Felly, yr anghyfiawn, a drwg fydd i'r rhain, yw'r rhai sydd yn meddwl mae cyfiawn ydynt. Efallai ymdrechant I fod yn dda, I fod yn foesol fel I ni wedi disgrifio, maent wedi dyfeisio rhyw athroniaeth bywyd o'r hyn y tybiant hwy yw bod yn dda, ac maen nhw'n byw allan yn ôl I athroniaeth. Ac yn y llanol maen nhw yn garedig. Gyn I siŵr o fod yn abod llawer, a mae'n drienus yn diwedd. Pobl sy'n wir yn hyfryd. Pobl hael I bob ymddangosiad. Ac efallai bod chi ddim yn gweld yr hunan falchder. Edrychwch arno fi. Falle bod nhw ddim yn bobl sydd yn cyhoeddi I bawb. Popeth da maen nhw wedi wneud. A maen nhw'n bobl neis. Crefyddol efallai. Dweud bod nhw'n caru Duw. Ond dyma beth sy'n frawychus yw mae'r addewyd gan Dduw yw fydd yn ddrwg I chi. I'r bobl dda yna, bobl neis yna, bobl crefyddol yna, bobl sy'n gwybod yr emynau Cymraeg I gyd. Hynny yw, maen nhw mor dda, maen nhw mor grefyddol, maen nhw'n gwybod hyd yn oed yr emyn dôn cyn yr emyn. Anhygo, dyna'r Cymru chi. Maen nhw'n gwybod pob emyn dôn yr enw. A wedyn, maen nhw wedyn yn cofio'r geiriau, maen nhw'n gwybod y geiriau hefyd. Ond be mae gair Duw yn dweud, a mae'n addo, dyma be mae Duw wedi addo I chwi, gwair anwyr, I chi'n anwyr. I chi'n anghyfiawn, I chi'n bechadurus, I chi'n ddrygionus, chi bobl dda, bobl foesol, bobl grefyddol, bobl neis, bobl ni'n licio cael fel cymdogion, a chi mor garedig, I chi'n helpu ni drwy'r amser, ac I chi'n hyfryd. Ond mae'r rhaid I ni rybuddio chi, mae Duw wedi dweud wrtho chi, fe fydd yn ddrwg arno chi.
Nid bod yn garedig ac yn dda ac yn heilionus ac yn helpu elusennau. Yw bod yn gyfiawn. Beth yw hwnna? Yw bod yn neis ac yn garedig ac yn heilionus ac yn rhoi di elusennau. Dyna beth yw hwnna, ond dyw e ddim yn gyfiawn. Ac felly dwi'n mynd ffitio'r adnodau yma. Mae'r adnodau yma'n ddigon clir. Mae'r addewid i'r cyfiawn, da fydd. A'r addewid i'r anghyfiawn, drwg fydd. Ni'n gwybod o'r ysgrythyr beth yw'r cyfiawn, y cyfiawn yng Nghrist. Ac felly, anghyfiawn yw nid dim ond y llofruddion. Mae'r llofrydd sydd ddim yng Nghrist, wrth gwrs fe all lofrydd ddod at Grist a cael ei faddau a i'w wneud yn gyfiawn. Mae e'n anhygoel, ond dyna yw'r efengyl. Fe all lleidr, dyw lleidr ddim yn gyfiawn, ond mae lleidr sydd yn dod at Grist yn edifar a chredu a phwyso ar Grist yn gyfiawn. Dyw ei weithredoedd o ladrata ddim yn gyfiawn. A lladd ddim yn gyfiawn. Ond dyn ni ddim yn sôn am hynny. I ni sôn am gyfiawnder. Yr addewid fan hyn yw i'r cyfiawn neu'r anghyfiawn, ac felly rhaid i ni ddeall hyn. Ac hyn i ni'n gwybod yw hyn. Dyw'r llofrydd, tra bod nhw'n aros yn ei pechod, dyw e ddim yn gyfiawn. I ni'n gwybod hynny. Dyw'r lleidr ddim, dyw'r rhai treisgar ddim. Ond yr anghyfiawn yw y sawl sydd heb wir gyfiawnder. Mae y mor syml yna. Gadewch i ni roed o'r neilltu'r holl ddwlu yma o siarad am weithredoedd. Mae gair Duw wedi dweud yn ddigon clir. Nid trwy weithredoedd y cyfiawnhau'r neb. Ac felly rhaid i ni ddeall beth yw fod yn gyfiawn. Ac felly mae'n ddigon clir fan hyn. Yr anghyfiawn yw'r rhai sydd heb wir gyfiawnder. Pidwch a gwastraffu amser am yr holl beth eraill. Pidwch a categoreiddio. Pidwch a roi pobl mewn i bocsys. Llofrydd, lleidr, treisgar, celwyddgu. Achos yn yr un garfan yw'r cyfan. Os nad ydych chi'n gyfiawn yng Nghrist, os nad ydych chi wedi bod at droed y groes, ac wedi derbyn o chyfiawnder Crist a Christ yn unig, yna anghyfiawn ydych. Mae'n ddigon clir. Dwi ddim yn anodd. Dim ond yng Nghrist ceir y cyfiawnder sydd yn bodloni Duw y Tad. Does dim un person ar wyneb ddaear ar wahân i'r arglwydd Iesu Grist fel ein cynrychiolydd sydd wedi gallu bodloni gofynion y Tad. Felly os nad ydych chi yng Nghrist, os nad ydych chi'n pwyso ar Grist, os nad ydych chi'n ymddiried yng Nghrist, os nad ydych chi wedi'ch golchi yn ei waedef, yna dywed gair Duw o'r dechrau hyd y diwedd mae anghyfiawn ydych. Ni'n gallu dychmygu llawer wrth glywed geiriau fel hyn yn gwylltio, ond ych chi gallu clywed. Yn ffyrnigo ac yn dweud, sa'n gwrando ar hwnna to. A dyna beth sydd wedi digwydd. A beth sydd wedi digwydd gan amla yw fod y neges wedi cael ei ddyfrio i siwtio'r bobl yma. A siwtio'r bobl sydd ddim yn licio neges Eseia a Paul. A mae'r efengyl wedi hen ddiflannu. Mae e bron iawn wedi diflannu'n llwyr o'n gwlad fach ni. Ond dyma yw gair Duw. Dyma yw yr rybydd. Mae e'n fendydd o'r mwyaf. Da fydd i'r cyfiawn. Mae e'n rybydd o'r mwyaf o drigaredd yn dweud gwair anwyr, drwg fydd iddo, canys gwobr ei ddwylo ei hun a fydd iddo. Mae'n mynd i gael be mae'n heiddi. Mae Duw wedi dweud yn ddigon clir, mae'r neges yn ddigon clir. Ond am drigaredd, i'r arglwydd anfon Eseia i roi'r neges holl bwysig yma i'r bobl ac i ni am rybydd, am wirionedd yn yr addewid. Drwg fydd iddynt. Be mae hwnna'n golygu? Achos i bob ymddangosiad i lawer o bobl ni'n nabod, sydd heb Grist, dyw e ddim yn edrych fel bod na ddrygion ni yn dod i'w bywyd nhw. Maen nhw'n llwyddo, yn dyn nhw. Mae'r byd yn aml yn llwyddo. Maen nhw'n cael clod eu cyfoedio nhw, cydweithwyr nhw. Maen nhw'n cael eu dyrchafu. Maen nhw'n cael yr arian mowr. Maen nhw'n mwynhau gwyliau. Rhai'n cael iechyd.
Felly be mae'n golygu? Drwg fydd iddynt. O hyd yn oed pan, mae gair Duw yn dweud yn glir, pan mae'n y byd, yr anghyfiawn yn llwyddo, pan ceir popeth y dymunant hyd yn oed, os nad yw'r pethau yma yn ei harwain at Grist ac at droed y groes, yna dim ond drwg mae'r pethau yma yn ei wneud. Felly bron iawn allech chi ddweud hyn. Mae'r cyflog mawr yn ddrwg iddyn nhw. Achos mae wedi setlo nhw yn ei anghrediniaeth. Mae'r gwyliau hapus yn gweithio dregioni. Mae'n mynd â nhw ymhellach ac ymhellach. I ni ddim yn dymuno iddyn nhw cael drwg a sylweddoli hynny. Na, i ni'n gweddio o Dduw. Tirda nhw at Grist heb iddynt ddioddef. Dangos iddyn nhw dy drigaredd mewn ffyrdd. Ni'n dymuno hynny, ni'n dymuno dim drwg ar neb. Ond dyma beth sy'n brawychus yw hyn. Pa mae pethau'n llwyddo, maen nhw'n meddwl does dim angen Duw arna i. Nag oes, does dim eisiau fe. Ond be mae'r arglwydd yn dweud yw mae unrhyw beth yn dod i'r diffiniad o dregioni. Achos be, mae'n ei cadw nhw o Grist. Mae popeth drwg iddyn nhw os nhw'n cadw nhw o Grist. Achos os nad ydyn nhw'n dod at Grist, yna dregioni. Achos un peth ni'n gwybod, hyd yn oed os i bob ymddangosiad, mae bywydau nhw'n hapus ac yn llwyddiannus. Pan daw yr anadl olaf, fe fydd nhw'n agor a cholledigau tragwyddol a dregioni a thrienni fydd hyd tragwyddoldeb. Dyna beth mae gair Duw yn addo. Ac mae'n dychryn ni, mae'n anodd i gyhoeddi fe, ond dyna'r addewid, a dydy Duw ddim yn gallu torri ei addewid. Ac felly y neges yw hyn gan Eseia, allech chi ddychmygu Eseia. Rhaid dod at Grist. Ac unrhyw beth sydd yn rhwystro fi ddod at Grist, fe'i gwel fel dregioni. Ffrwyth gwaith eich dwylo hynny yw eich gweithredoedd, eich bod yn gwneud pob dim i blesio chi ac i ogoneddu eich hun, os nad ydych chi'n gwneud eich gweithredoedd i ogoneddu Duw, yna pechu ydych. Ef sydd yn heiddi y mawl a'r clod, ac felly cymerwch eich rhybuddio. Fe ddaw dydd pan gwelwch ffrwyth yr hyn a wneithoch. Chi'n meddwl nawr fod popeth yn dda. Ond drwg yw e, os nad yw e'n arwain chi at Grist. Yn sicr, wrth gamu dragwyddoldeb, fe fydd atebolrwydd a gwau yr anwyr. Dyna'r addewid. Tragwyddoldeb o ddregioni yn fyr iawn i orffen. Mae yna addewid i'r sicr yn does, addewid sicr yma. Ni all Duw ddweud celwydd. Perffaith yw, cyfiawn yn ei holl ffyrdd. Mae'n abol i wneud a chlywed pob dim. Mae'n holl bresennol, holl wybodaeth, holl alluog. A gwybu'r hyn sydd yn ein cylonau. Fe wybu am bob cymhelliad. Ni all Duw wneud camgymeriad. A sylwch hyn, gan ei fod yn gyfiawn, ni all Duw fod yn anheg chwaith. Pan mae e'n barnu ac yn cosbi, dyw e ddim yn anheg. Teg yw pob un o'i weithredoedd ef, ac mae am i ni wybod, am gysur i'r rhai sydd yn Grist, mae am i'r anghyfiawn gael ei rhybuddio. Dyma i chi drigaredd, mae'n dweud wrth y rhai sydd yn gyfiawn, achos maen nhw'n gwybod ei bod nhw'n pwyso ar Grist, fe fydd yn dda, fe fydd pob peth yn cydweithio eich lles, daioni, ogoniant i Dduw. Ond mae hefyd yn rhybuddio'r anghyfiawn. Mae drwg fydd i'r rheini, tra ei bod nhw allan o Grist. Os felly ystyriwch ei air, ystyriwch ei addewidion wrth i ni gloi. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi dywed Ioan. Yr hyn oll, Ioan 6:37, yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi, ar hwn a ddel ata fi, nis bwriaf ef allan ddim. Be mae hwnna'n golygu? Rhai hynny sydd yn gyfiawn, achos maen nhw'n dod at Grist. A dim ond dod at Grist yn edifar ac yn waglaw sy'n rhaid. Mae e'n llawn addewidion. Does dim ffordd arall, rhaid dod at Grist.
Mae Iesu Grist ei hun wedi dweud, mae dim ond trwyddo fe yw'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. Does dim ffordd arall at y tad, ond trwy Grist. Ond am addewid, os ych chi'n dod at Grist yn waglaw heb gyfiawnder eich hunan, a dod at yr un cyfiawn, yn ar addewid yw hyn, ni fydd yn eich gwrthod chi. Mae yn croesawu pob pechadur y difar sydd yn dod ato. Mae yn rhoi ei gyfiawnder, mae'n golchi pob staen pechod, mae'n rhoi heddwch cydwybod a heddwch a Duw. Mae'n rhoi gymaint o ffrwythau. Ni ellir gwneud cyfiawnder ar addewid. Doedd ddim yn bosib nag yw. Does dim un pregethwr, does dim un proffwyd hyd yn oed bydde Eseia di teimlo, na fyddai'n gallu glir o hwn yn gliriach, ond wrth gwrs gair Duw, felly mae'n gwbl glir. Sawl un sydd wedi dweud, na fyddwch chi'n deall y neges yma. A gallwn ni bledioch i ddod at Grist. Sawl un sydd wedi dweud oedd bobl o'r blaen, dro ar ôl tro, sil ar ôl sil ar ôl sil, blwyddyn ar ôl blwyddyn, na fyddwch chi'n sylweddoli eich bod chi yn eich pechod, eich bod chi'n anghyfiawn, a mae Duw wedi addo i chi, mae Duw wedi addo fe fydd yn ddrwg i chi. Ond hefyd mae di addo, daioni os dewch chi at Grist. Na fyddwch chi'n dod at o. Trai fod yn agos. Mae Eseia yn llawn o addewidion, diwe. Trai fod yn agos, trai fod i ger llaw. Dyna chi addewidion. Dychmygwch chi beth ni'n cael holl addewidion sydd yn Gaerdydd. Llawn trigaredd, addewidion o fendith a addewidion o felltith. Ond mae'r cyfan yn trigaredd. Mae'n dweud, dewch at Grist, dywedwch. Mae da fydd i'r cyfiawn. Canis ffrwyth ei gweithredoedd a fwynhant. Ond gwair anwyr, drwg fydd iddo. Canis gwobr ei ddwylo ei hun a fydd iddo. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy ras, am dy drigaredd, am yr hybyddion ac am y fendith o'r addewidion yma. Ac yn gweddio, o Dduw, bydd yna rai yn cael ei deffro o'i trwmgwsg ac yn dod o dywyllwch i oleuni. Te'r gweithio'n rymus yn ein plith. Diogelon i'r rhagor i'n drwg, i ni'n gofyn i'n ôl trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 103. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfol loes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd dri'n ganu wrth dy groes. 103 gwni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.